Diolch o baradou'n wyra. Helo gyfeillion eto. Dwi yn ar ei ffordd i'r Mynadd Copa yn enw Mynadd Paris. Hen mynawd copper yna oes brons. A wedyn oedd o'r Rufeiniaid wedi defnyddio hwn ar gyfer creu economi. Reit, dyma beth dwi am mynd o rwan. Just dylan y llwybr hwn er mwyn fynd i weld y Mynadd Copper yn enw Mynadd Paris. Achos pan nes i fynd i Beaumaris, nes i weld bod mae ganddyn nhw hen copper sydd yn defnyddio gan y Celtiaid reit cyn y Rufeiniaid wedi cael conquest o Cymru. Ac mae'n miloedd blynyddoedd ond o'r adeilad hwn, wel, eitha oes Victorianaidd. Ond i gyd, oedd o'n defnyddio a mynawd copper ers blynyddoedd. Reit tan o'r benhedryn blynyddoedd, neu reit tan oes Victoriaidd. Ac oedd a mynawd ddwyr, o shit, mae ganddo nhw car, ond oedd a mynawd ddwyr wedi defnyddio hwn er mwyn creu economi, ond yn o'r oes brons maen nhw'n defnyddio copper cymysgedd efo tin i creu stwff o hyn. O gyfeillion, dwi'n agos i fel yma. Sori, mae gen i car yn bil yn fi.